tęsknię za tym jednym zębem, który masz, za tym, że poznajesz moją twarz, za tym, że wciąż rączką sięgasz tam, gdzie kwitnie moja gęba. Raz. Tęsknię za tym, co w tej chwili trwa, jakbym wiedział, że tu sens prawdziwy ma. Choć uparta myśl w mej skroni przeczy, że cię mieszczę w dłoni. Dwa. Tęsknię za tym, kiedy twoje łzy bez przyczyny przerywają moje sny. Pleców zgiętych kołysanką, bajki nieskończonej ramką. Kiedyś znajdziesz je w szpargałach, gdy przestaniesz już być mała. Cztery. Sam koniec zostawiam utwór, który najbardziej lubię. Do słów Tadeusza Nowaka z tomu Psalmy. Utwór moim zdaniem najbardziej znamienny dla tego tomu. To sam tom w ogóle w 1980 roku otrzymał Nagrodę Ministra Kultury dla najlepszego tomu poetyckiego ówcześnie. I moim zdaniem do dziś jest jednym z najlepszych, jakie napisano. Pana Akustyka będę teraz prosił o przestrzeń, o której rozmawialiśmy. Państwa zapraszam do świata Tadeusza Nowaka. Psalm o chorych nogach. Bolą mnie nogi, one we śnie. Za sen mi chodzą na czereśnie, że dalej chodzą za sny inne. Wiem od pościeli całej, w glinie. Śpijcie przy mnie, dam wam mako. Dam sekretne pismo w ptaku. Dam wam jabłek, tu są się kat. Dam pół Boga, pół człowieka. Dam wolność, dam rano. Tę dzieweczkę przeczuwam. Dam wam skrzypce, dam wam miotu.
Co robisz?